Maaf. Ribut yuk.
Tranquilo. Pare! Esto no le va a gustar a mi esposa. ¿Ya no estoy metido o no? No era vidrio. No. Pero agarra. Esto no le va a agradar a mi esposa. No, quítate el guante, el guante lo estás ya no le estás sangrando tanto. ¿Cuánto estábamos usted y yo, va? ¿Cuánto estábamos usted y yo? ¿Cómo? ¿2 metros? Diferente con la copa. No sé, sorry, es que yo lo vi que usted metió el arma, y estaba apuntando, estaba así. Sorry, Ay, y le pegó exactamente a 1 milímetro de donde no cubre la máscara, man. ¿Se ve muy levantado la vida? No. No. Se lo has pichado, man. Duro, nomás. Sorry, en serio. Tranquilo. Es que se agachó, no tenía de... Y entró usted agachado. ¿Ya vas a sangrar? ¿Ah? Ya Ya vas a dejó de sangrar. Puto evento, ¿qué pasó Eso se le pasa por sacarme de mi ropa, man. Aquí, man, puro centro, man. Yo te veía, man, y yo me lo pegaron blanco.